O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning po. Mga ka-seniors, good morning. I hope you're still alive and kicking. Relax lang, firme. Smile, though your heart is aching. Ako po si Mardela. Dahil iba, sadit sana, pero tiyan. Nalipat na pa iribanan ta, mga 10 minutes lang kita. Para po sa Aramon Yato program niya pong Thursday. Dapag Huwebes po, pag alas 11, papasok ang programa kang DNR. Kapalibutan ta, at amanon ta. Para po sa mga doon nato mga impormasyon sa pangataman sa palibot, asin mga regulasyones na pinagpapotob. Kasabay po mga komplitsimento para maging okay kita gabos. Diba sa mga kababayan nato, technical side, kasabay nato si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, yan po dyan si Richard Astor. Siyempre sa Luwas Mega Force Patrol, yan man si Tresha Litana sa Production Assistance Center, Newsroom, Papa Mars Angels, Jenny Matthew Balyaran, Angel Mustasa, asin si Nicole Ann Gloriani. Dahil kita magparaloy pa mga kapatid. Mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness sa mga taga-tiwi. Happy fiesta po. Ingat sana sa biyahe, sa mga mapasiring po duman, and then magsimba bago sumabak sa lamesa. Bueno, Hans Galero na sa linya na. Hans, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mark. Good morning sa mga karantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, talagang preparado na po niyan ang Commission on Elections o COMELEC Legazpi City sa pagkondusir kan mall voting simulation sa maabot na Agosto 19 dyan sa SM City Legazpi. Iningon niyan ang kinonfirmar kan pumayo kan COMELEC Legazpi na si Atty. Connie Del Castillo sa nagpapadagos na media briefing kan COMELEC Bicol as in COMELEC Albay manangod sa pagkondusir kan siring na bagay. Sigun sa iya, 50 na mga ma-attender na mga registered voters kan barangay Kapagtawan bilang pilot area kaini asin napapasiguruhon man ita na dahilan nga isa simulation activity ini igwasin mga makakaibang miyembros kan PPCRV, PNP, AFP asin mga opisyales kan COMELEC. Kabtang kan pahayag ni Atty. Del Castillo. Ito po yung magiging activities natin sa August 19, 7 a.m. hanggang 10 a.m. Isa-simulate natin yung voting process. Pagdating po ng 10 a.m., magsisimulan po natin yung counting process and we will do an announcement po ng nanalo sa present na yon for activity for that day. Sigun kay Hans, ano da ito? Ano da? Medyo nagpuputol-putol sa transmission mo. Anong oras? Anong oras mapuon? Alas 7, sagod alas 10 pagkaaga, mapuon so mock voting. Okay, and then? And then, alas 10, sagod alas 12, magkakagawa man in mock counting of votes. Yan, manual. Tapos, announcement of results. Manual counting. Manual counting ko na. Ayun. So, yaon sa mga, ano yan, mga kapartners ninda, mga bantay, kapag may eleksyon.
Oo, sabi niya, bako sila daw dapat show awareness kan mga voters and mga aspirants na mo yan ang mahilig di sa gibo na simulation activity. Kundi dapat isulado kan seguridad, ma-ready naman ito Yes. sa pagiging na first time na magkakaiguanin mall voting sigun kay Del Castillo. Na-identify na ba kung saan gagawin? Diyan sa usually sir, mabigigin po yan sa third floor kan SM City Legazpi. Okay. Sa may likod mga inikang sinihan. Yung duman sa yun, Supig Barakunahan. Yan, duman Yan. man ta may Tama, bakante duman duman na ta. espasyo. Bira ang mag-aragi duman, di makabuelo sita duman. Yes, tama. Okay, very good. So, sa ngunyan, tinaman man din asigurasyon ni RT Attorney Juana Valesa bilang saan nag-opening remarks sa pagigibong niya na briefing na ang Comelec Bicol tatabangan ang Comelec Legazpi at Comelec Albay sa pagibong ini sa pagsabi ni Attorney Valesa na ini primerong beses na mangyayari digdi sa probinsya kan Albay and kumbaga mo yan inda mismo mailing kung ano man ang na sitwasyon kani kung talagang conducive ini para sa mga residentes kan Barangay Kapantawan or kung may dapat pang improvement na garibuhon. Ayun, okay. Taan Legazpi City, saro sa napili. Sa napiling pilot areas. Ayan, nasa buong Bicol, Legazpi Nigwa. Yes, tama. Yan, okay. So, dyan yan sa SM City Legazpi. Yes po, August Ayun. 19. Ang ano pa lang kanyan, ang arrangement pa lang, including the security, yung mall pala ang magpo-provide niyan. Oo, tama. May Ayan. partnership naman dahil nagkaigwanin mo Ayun, nagpirmahan na. Actually, gabos na SM saka Robinsons. May mga area na mga sa bilog ng Pilipinas yan, simultaneous. Simultaneous siya. Okay, sige. Kaya tabi sir Mar, ang informasyon sa ongoing na media briefing para sa barangay and SK elections kan Comelec Albay at Bicol. At Galero, DCGB. Thank you very much, Sans. Mga dugang, yan po ang mga dagdag natin mga impormasyon. Yan ba kasi inanunsyo ka na kaagi kay Attorney Bunaw, ang provincial officer Now, yung Legazpi naman ang nag-announce in connection kay yan. Preparado na para po dyan sa mock election, parang practice sa mall voting. At gustong maging convenient, most particularly for senior citizens at saka yung mga may comorbidities o may PWDs na makapagboto na ayahay, medyo bako masyado mainit naman sa area, di ba? So, pig-testing yan sa bilog na Pilipinas, takanin kung medyo okay na, di ipautob lang gabos. Di ba? Okay yan, Kapantawan ang target po, tabi, na pilot na implementar yan para po sa August, sa October 30, barangay and SK elections. Okay? Bueno, good morning kay Kuya Joe at saka sa mga pag-iripat dyan sa Pili and Cacao Association. Yung Association of Pili and Cacao Producers Incorporated. Association. Nalibog na ako, Kuya Joe. Nasa second batch na ang training on pili tapping. Ini po sa proseso kang pagkuha kan dagta o yung duga o yung resin sa puon kang pili. Kaya dahil po pagputulon ang pili na mga maski lalaki na dahil nagbubunga o kung sa mga gurang na tamay kwarta pang makukuha. Ito yung Manila LME. Di ba? Na pigahalo na mga tugang sa naramdaman nindo kang nakaagi. So din naman mi sa Agri Summit, Bicol Agri Summit sa Kamsur. So Tagaligaw si Joshua na ang sa iyang negosyo na naipundar durante kan manggana siya ay natawaning award mga tugang kan DA na 50,000. Renolling niya, nagdakula na. May bako na sa nang yung bee farm ang sayang negosyo kundi iguanang panglinig sa pandok, asin sabon, may halo ng pulot ng pili pagkatapos honey. So yung pulot ng pili, matagal na po yan na talagang pigahagad dakula pala ang ang pangaipo kayan kan mga naggigibo ng mga pabango at saka mga lotion asin iba pang pampabeauty. Yung mga particular sa Europa
O kaya huwag niyong sayangin yan. Dati kayo ito, pigagibo talagang pang-amak. Ang nasa ako sa Sorsogon. Daling ko yan sa gubat, nakarolyo. Una, musuman. Ito pala ang laog, Manila LME. Ang nangyayari, adi. Okay, sige. Very good po yan. Gabos na, pwede tayong pagkinabangan. Magayon, tamay mga training centers po kita ko niya na asikaso po yan. Okay? Bueno, si Pading Jomar Bien, bago kita magpaharam, nasa linya, dyan po sa First District. Pading, kumusta dyan? Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, anom na mga pulis ang pinagre-request kan COMELEC Tabako na kapasistensya sa sainga sa aldaw kang pag-file kan kandidatura kan mga nag-i-interest na magkapot maning posisyon sa mga barangay maging sa SK. Ini na kinumpirmar o nakumpirmar kan DCGB News matapos na mapagarama na mismong si Attorney Sunshine Olaguer ang election officer kan Tabaco ang puminasiring sa opisina ni Police Lieutenant Colonel Jonathan Iadok, Chief of Police kan Tabaco, para personal na i-request ang anom na mga pulis na mag-duty sa anom na aldaw na pag-file kang kandidatura kan barangay duman sa Bonggon Hall sa laog kan Tabaco National High School. Susog sa impormasyon na pigmaot kan election officer na magkaigwan nin presensya kan mga pulis tangani na magpag-responde tulo sa mga ini in kaso kinakaipuan sa oras kan filing kang candidacy sa ibong kan maskingani dahil man na pinaglalauman na pwedeng kariribukan dahil sa ngunyan deklaradong nasa green status na Tabaco may connection sa election related violence. Alagad ang presensya kang pulis basado sa election officer iyo ang importante manggiraray para mamantinir ang katrangkiluhan sa pag-file kang kandidatura na mapon sa Agosto 28 sundo na September 2. Yan pa rin mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, buddy. Kaya po tabi, all systems go. Preparasyon kang kapulisan, preparasyon kang COMELEC, pati na po kamang mga kandidato magpreparar naman kamo. Hello kay G. Neric, good morning po. Elizabeth, good morning Papa, marapot ko po kung anong aldaw ang Legally Yours. Sabado po tabi ang Legally Yours, tapos may Sunday edition po yan. Yo? Yung Sabado is 11 to 12. Okay? Yung morning na Sunday is 6:30. Okay, so yung pigagan mo pong number, I'm sorry wala po akong otoridad na itao ang numero. Buda, dahil man akong numero ni attorney. Abangan mo lang po sa programa niya, tapiga-announce man po yan. Okay? Yan. So mga concern po ka mga motorista nag-respond na po si Admin Alan, no? Spokesperson, mga tugang kang DPWH, First District Engineering Office. Duman sa concern nindo na gano'n na sungkaan dyan sa auditor. May nadiskido nga ni kasubago. O yan, papapilapan la tabi. Day pig. Gano'n ako niyan. Gano'n na mawan dyan sa Kaya ang motor ko magaling ng itsura. Ang nangyayari. O yan po tabi. Tamay nagsaraya ng kotse. Yan ngunyan po. Ipasabihan na po sa kontratista na pag taga-dampingan man tabi, taga-ruday nang nagdadamping naman, napabayaan na, nagparaurang ng nakapanlihis, tapos dasok ng maray. Ayan, pero madali-dali na gano'n, gibuan na ng approach baga, yung baka tiba, paagyan mo na sa primero, pagkatapos Pero for the meantime, habang dahil pa po yan nahaman, paagyan, tagana muna po kay mga daga, o kaya dumping materials na nga ning pantay malamang ang pag-agi dyan. O ba matugang, iskeda na kita. Hindi po sa programa. Salamaton pong maray. Babalik ako 12 to 12:30 sa Bareta alas 12 with Nicole and Gloriani mamaya. And after the news break ni Angel, abangan po nindo ang kapalibutan at amanon with our friends from DNR, si Ma'am Joanne Mariscotes at saka company. Sa mga sunod pong programa. Thank you and God bless po. Bye-bye.